Haia, Ma'r Fflur 'di'n enw i a dwi'n dod o Ddolgella, a fi nath ennill gwobr prif lenor yn Eisteddfod Tŷ eleni. Wel, un o'r prif themâu swn i'n meddwl fysa thema o alar a colled gan bod y stori neu'r ymson wedi seilio ar 'yn mhrofiad personol i o golli nhaid a sut oedd 'yn nhaid yn delio efo cyflwr Alzheimers. Ond wedi deud hynny, dwi'n meddwl falle bo' 'na don o hapusrwydd hefyd yn y darn achos yn amlwg os dych chi'n colli rhywun mae 'na dristwch ond ma' 'na hapusrwydd hefyd o gofio amdanyn nhw, cofio'r amseroedd da efo nhw a cofio bo' chi hefyd 'di bod yn freintiedig iawn i ga'l adnabod y person yna. Wel yn amlwg fel nesh i ddeud odd o'n brofiad personol felly mi nath hynny yn helpu fi ond dwi me'wl yn y cyfnod clo dych chi'n tueddu i feddwl falle sut fysa'r bobol sy ddim efo ni dim mwy wedi ymdopi efo'r cyfnod yma ag o'n i'n teimlo yn bersonol mod i'n eitha balch bod taid ddim 'di gor'o' byw trwy hyn a bo' ni ddim 'di gallu mynd i weld o achos fysa'r boen meddwl o hynny 'di bod yn ormod i ni gyd dwi'n meddwl. A fel o'n i'n deud cynt efo'r hapusrwydd 'dyn ni gyd 'di bod yn edrych trwy hen lunie a gweld lluniau nhaid arall nain pobol sy jyst ddim yma dim mwy a dych chi yn tueddu i beidio meddwl amdanyn nhw achos bo' chi'm isio upsetio chi neu rywbeth felly. Ond wrthoch chi gofio am y bobol 'ma hefyd ma' 'na ryw don bach o gynhesrwydd hefyd yn 'ym marn i. O'n i 'di ca'l y syniad yma bo' fi isio sgwennu am rwbeth tebyg tra o'n i yn y coleg ac o'n i wedi dechre ryw syniad yn ryw ddrafft cynta efo'r athro Gerwin Williams. A wedyn nesh i ryw fath o fynd nôl ato fo ar ôl fi orffen 'yn ngwaith coleg yn meddwl o ma' hwn wedi dechre gynnai a meddwl be' wir o'n i isio ei ddeud a be' o'n i isio i bobol deimlo trwy'n arni a be' o'n i isio i bobol i weld trwy yr ymson. Fel rheol straeon byrion fydda i'n 'i sgwennu a mai dyna be' sy'n mynd am ryd i dwi o hyd 'di bod â diddordeb mawr mewn straeon byrion yn darllen gwaith Kate Roberts Lleucu Roberts i enwi dim ond 2. Felly dwi'n meddwl bod y dasg o dim ond sgwennu 400 gair wedi apelio ata i yym am bo' chi bod o mor fyr dach chi'n gallu deud llawer mewn 400 gair a dyna ydi'r her dwi'n meddwl ydi beidio gwastraffu geirie a dwi'n meddwl bysa lot o bobol sy'n nabod fi'n deud bo' fi ddim yn un i wastraffu ngeirie dwi'n feddwl be' dwi'n feddwl a dwi'n meddwl falle bo' hynny 'di'n helpu fi i wneud y dasg mewn ffor. I fi'n bersonol, o'n i ddim yn teimlo fel bod y cystadlu yn dasg gwahanol i'r arfer mewn ffor achos dwi 'di arfer cystadlu mewn Eisteddfodau lleol a adeg ynny dach chi'n teipio fo fyny neu a e-bostio fo i rywun neu brintio fo a yrru o mewn drwy'r post. Felly dwi me'wl oedd y rhan ynny yn ddigon cyffredin i fi mewn ffor. Ond dwi'n meddwl be' ddoth wedyn nath roi sioc i fi mewn ffor gymaint o waith oedd y technegydd a gymaint o waith oedd wedi mynd gan yr Urdd i neud 'Steddfod Tŷ yn llwyddiannus. Do'n i ddim 'di sylweddoli gymaint o waith odden nw 'di mynd iddo fo a mi fyddai'n hynod ddiolchgar iddyn nhw am hynny am neud chwip o wythnos i bawb. Ie so nesh i gystadlu a dach chi'n wbo os dych chi'n gystadlu dych chi ddim yn meddwl gymaint o hynny amdan y peth lle bo' chi'n ecseitio a wedyn gesh i'r e-bost yn deud bo' fi yn y tri ucha ag unwaith eto nesh i drio peidio ecseitio lle bo' fi yn ca'l siom yn y diwedd a nesh i rioed feddwl fyswn i'n ennill mae wir wedi bod yn fraint i fi ennill mewn 'Steddfod amgen a ma' ennill y goron o hyd 'di bod yn uchelgais gennai felly ma' hwn yn eisyn ar y gacen mewn ffor. Wel yn amlwg dwi ar ganol astudio yn y coleg felly dwi'n gobeithio mynd nôl mis Medi i orffen fy ngradd yn y Gymraeg ym Mangor. Dwi'n gobeithio wedyn aros yna am flwyddyn arall i wneud ymarfer dysgu uwchradd a gobeithio wedyn ca'l swydd mewn ysgol uwchradd yn dysgu Cymraeg. Dwi me'wl bod 'i'n bwysig i blant ifanc os 'dyn nw am barhau efo'r Gymraeg bo' raid nw ga'l rywun sydd yn angerddol am y pwnc sydd â gwir diddordeb a felly'n gneud y pwnc yn ddiddorol a falle fydden nw
yn fwy na bodlon wedyn i gario mlaen efo'r iaith ar ôl gadael yr ysgol. Mae o'n dal ei syllu ni flaen fel taswn ni'm yma. Syllu a syllu fel petai yn trio llosgi twll trwy'r ffinas efo'i lygid. Falle fod o heb sylwi mod i yma. Mi nes i drio dod mewn fel llgodan rhag ofod o'n cysgu, gan mod i di ddeffro fo ddod fewn ddoe. Haia taid! Da chi'n iawn? Dim ateb. Dal i syllu tan ma' 'na ddagran llifo lawr i focha fo. Ma'ch llygaid chi'n dyfrio os gynnoch chi hancas? Ar hynny mae ligid o'n symud fel tai yn sylwi mod i 'di bod yn siarad efo fo. Neu 'di bod mewn rhyw fyd arall cyn glanio nôl. Dwi'n siŵr fod ymdargoll yn ei feddwl ei hun weithie. Atgofion yn gwibio heibio'n sydyn. Eraill yn aros am sbel fel ei bod yn cael ei mwynhau nhw eto. Dwi fel arfer a gallu dweud pan fydd hynny'n digwydd, achos dyna un o'r unig adega pan fydd o'n gwenio i wirfo. Oes. Medda taid yn diwedd ac estyn i bwcad i drwsus cordiroi glas. Ydych chi isio mi? Na, goes. Dim diolch, medda fo'r yn hawsi. Yn amlwg di cael digon ar pawb yn ffysian o'i gwmpas o fath atas safon i glytia unwaith eto. Unwaith yn ddyn, dwywaith yn blentyn, ma'n nhw'n dweud fynd e. Troi helpu fo ydan ni gyd, ond diolch o hyd yn medru gweld hynny. Rhwystredig ydi o efo fo'i hun mwy na ni, gan mai fo sy'n methu. Neu falle isio llonydd mae o'n una'n gwrtho troi hynny iddo fo. Ond fedra ni'n gadael taid ar ben ei hun ar ôl tro dwytha. Bydd ar goll am hydoedd y neb efo'r syniad cynta lle i fynd i chwilio, a neb di meddwl am eiliad y bysa fo'n mynd i ben y mynydd. Mae o di dechrau hymian ei myna wan fel fydd o'n gwneud o hyd. Chwarae teg, her nad ydi o'n cofio'r geiriau mae'r dôn o hyd yn sicr. A'r llais mor felfedaidd ac erioed. Dim ond canu taid fyddai'n gwneud y tro pan o'n i'n crio. Diolch yn hymian wan. Ydy o'n canu go iawn? Mae o'n canu'r geiriau. Mae o'n cofio. A finna'n dechrau morio canu efo fo fel rhywbeth ddim yn gall os mae ngwddw fi'n llosgi. Ond mae o werth y boen achos am un eiliad mae o efo fi. Mae taid yn ôl.